Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 12, kaji 13 kaw na 17. Nanhte hpa rai ngai hpe jam yu nga myit ta? Ngai yu yu we ga, dai gumhpraw lap mi ngai kaw la wa marit, ngu na shanhte hpe tsun mu ai. Dai rai nna, shanhte la wa mu ai. Shaloi shi gaw, kadai a sumla hte masat laika kap nga a ta, ngu nna san mu yang, shanhte gaw, Kehta a sumla hte masat rai nga ai, ngu nna shi hpe htan mu ai. Dai rai nna, Yesu gaw, Kehta hte seng ai hpe gaw, Kehta hpe ya mu, Karai Kasang hte seng ai hpe mung, Karai Kasang hpe ya mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shanhte mahtang shi a lam grai mau mat nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, hkye la ai Madu Yesu Hkristu gaw tengman dinghpring kangka ai hte Kawa Karai Kasang hpe kamhpa kamsham ai lam madun da nga ai. Dai majaw, anhte a asak prat hta tengman dinghpring ai lam hta sak hkrung hkawm sa lu hkra shakut nga ga law.